Anarabo bisito korei je chuktui norongno khairogoi asuk saltung kutung mawo lamao himi tonglai manugoi nini o mokol nugya haida na tamo bahai sagar nugya ta jepan nugya hanya ko toli tong khata ko hanya beri ta ya ma sa ta ba ra ko kri tang toli le ba ini besar oleh toto kere sarai bu korei kenor bike calai tong aja no ko bata mani toli tong te ko besar man batale bata de hada mana bata de mana bahayam sebai pura pusu gya ni tam khani norok khorong na nini bataleman ani phar ani baw mano ang mano maya ta nini loge songga mer man sabata maya manya ge ini no mokol hamnya ke cerai panci simna na ke tabu cerai panci ni una jaga norok tini abo himi de thanai berjogo gari maha gari kai thang sinai norok de chuba kan ka ba tuni ri ka tuni ri ka sung ya rom thalai sinai te ko jeng to narong tabo tunri na pano jeng bu khorok nei ge narong no o torok man galak gari rohna pano na chabai ni sini mungke Ani mungke amnagor nini sini mung ani bungbe ko bukri debar ma amnagone yang nini bodo mokolok nugya khaksa serai puru nugia khaksa simi no gutana kaksa kena hanyo borok drota acha kecerai rok kri jana narong ni ge tini o jaga biang phaleman narok badra phalemeni no pati song ke o bo bazar saide man je narok phaimani gabodi na ge tabo kuno narok chuak rok le nang na bladara niya nang na ani ko moho de kai khai nermit rok sai ko ka ge tabo narong no jeng gari rohna pun gari bu kri oro ge jeng narong no je chuk mani jeng ya phari rohara no gari man khaba gari kai thanglai sidi which do dara ge jeng no je chuk man kisya haino kelang thang no himi thang chana chana yak romi ma thanglai te ko anarabo bisito korei je chuktui norong no khairogoi asuk saltung kutung mawo lamao himi tonglai manugoi do parts kargari noro kaja khana ka bufur kaja khana ro abu tang mu jemani ya kai 5 bosor 6 bosor hai khana apuru kaja lai purun dano mokol hamya sing kai phun sing mokol khanya bani bona sing hamya kai lai kate ko hamya kaja lai khana buji kapak sindul hene noro hamjak lai kaja lai no hamjak lai mane hamjak lai ne kalai kai lai kate ko no ko no tam sam khai ko tam thai to ko ha tum ko lai tam no ko no acha hindara sabla sangai je angsuk mani do besar kaba abo lukurona ang phunukliya abo soladai na de besar kaba mo je saban rethung abo lukurok no phunukliya daina de je chukturi ke tam kok kesana sagare nang je tini yom hake jungna no chubai tongmani lukurong tam kok kesana mo norok de te ana suba lai mini hamena to suba ke singo bo garango norong thani norok te bo singna suba ni musung ha kaba subai mano suba no musung ya kata jana ja coba di yang noro ano coba di akok saya noro khare gei coba na mozong khaba coba di singnal ti re phaji angkok kesari ya norok no noro lokro no gui tong ha kaba coba di naka coba na mozong ya borok ba se thiji tung abonong ni bebar ta khorok bu khorok aba haite ke noro haite bo kobang ma mokol nugya mane nugui no nugya haike baksa bir kharo khangi chai tong bayu heda yathe kaham no yathe hamyau tangna chelamani bising pita ingko noro ningko to sengpura ebre nu kham mokol hamya gele takuni no mokol hamya noro ke noro boine khai bu chala jaya hedi ba ingko jarao yathe ya kaham hanyo thoko wi chanai rono nung tam kok sana musare boro yathe hamya no to abo tamni sanai abo jana bagyo jana jara jana bagyo dang kha nakha boro gabo ang abo khanaring ya daka tukhe boro hamya na da hami kaham no da hamya gi chakha to ko singla hamya ba hamya ma gosi chala jao noro gosi chala jao aba kasena hamya ni sukil parani jini apti buku go phaya tai ko mane so jarao yathe kaham rok to baksa sam tangna chelma bai hedi ba amai ke thoko gi chai tong boro no chai tong aro joro khoba tongo boro no nugui tong bayo no ang sarai phachini bata mani chai tong ni boro no nugui tong bayo bata role busu romandara 2000 mandau sun 2000 geneng simi simano nin location ko maya na ni logi ni manus na mayata acha
Ikan father mano ang mano. Nini sini mung dara? Ha? Nini sini mung. Ani sini mo beranda de ma. Birendra Devrama. Para beranda bless beranda de ma. अच्छा अच्छा दा थांगा दं के बाय